Jezici ne stanu u ladice u glavi, ni u one sa zlatnim ključem u bravi. Jezici nisu broj koji se razdvaja, niti nešto što se lako zbraja. Hrvatski plus nimški je večjezični rezultat. Dodajem još engleski i italijanski kot kandidat. 2 plus 2 su 4, ako zbrojim. Ali ča, ako se kod nekoga jezika samo potim? Auf Italienisch kann ich nicht fluchen, dafür ein Hotel für 2 beim Strand buchen. Ich kann auf Kroatisch in der Küche alles benennen, kann peci, pohati, podržiti und mich dabei nicht verbrennen. Auf Deutsch kann ich schreiben und Argumente finden, aber nur auf Englisch kann ich Ländergrenzen überwinden. Možda neki od jezika onda nije cijeli broj, je li hrvatski 2/3, a talijanski nije uopće moj. Koliko trebam znati da to kao jezik vrijedi, ili je dovoljno samo da se neki vic slijedi? Ča, ako se slijed i struktura ruši? Ako gramatika i riči ne ostaju u duši? Zgublja jezik onda svoje mjesto, ter od njega ostaje samo nekoliko posto? Werden Sprachen mit der Zeit subtrahiert, übernimmt eine Sprache etwas, das die andere verliert? Verbleicht die erste Sprache wie Fotos aus der Kindheit oder stehen die richtigen Worte doch immer bereit? Što ako se jezici ne mogu brojati kao u školi, jer su kao djeca koje žive bez straha i boli, mijenjaju se, teku i uvlače u naše živote, u trenutke tihe i male, pune ljepote. Kad ki po hrvatsku psuje u tramvaju, kad žena sluša talijanske jačke, dokle pere posudu, kad se u Tirolu čuju nepoznate nimške riči, kad nečak na engleskom sva pravila krši. Dann bricht auch die Sprache in der Mitte in 2, teilt sich, multipliziert sich, wird ganz frei, beginnt zu schweben und sich in neue Richtungen zu bewegen. Tada jezik više nije nepobjediv protivnik, nije knjiga gramatike ili zahtjevan lik, nije savršen izgovor ili izvrstan glas, već znak bliskosti poznat svakome od nas. A svaka rič i svaki izrečeni slog je povezivanja ljudi razlog. Kad se jezik dili na pola, spaja ljude svakoga porijekla i spola. Sie wandert von mir zu dir, erreicht nicht einen Menschen, sondern 4, breitet sich aus im Raum und in den Köpfen und beginnt vom Leben der anderen zu schöpfen. Iz hrvatskog jedna riječ ti je nosiš daleko u Beč, donosiš je natrag promijenjenu, ali ipak tvoju, a drugi je ljudi koriste kao svoju. Tvoj humor i tvoje povidanje oblikuje ljudska bića oko tebe, a tvoje poslovice i stari citati ostavljaju trage u mojoj jezičnoj karti. Was, wenn wir nicht mehrsprachig, sondern vielsprachig sind? Und was, wenn das zutrifft auf jedes einzelne Kind? Auch das, was nur in der Schule Spanisch spricht oder sich beim Lateinunterricht den Kopf zerbricht. Oder das, was auf YouTube Japanisch hört oder sich auf Türkisch über die Welt empört? Što ako su se ledeni zidovi između jezika rastopili i sva pravila nestala koja smo uklopili? Ako njemački nije samo jezik koji u školi učimo, nego u njega dijalekte, posuđenice i žargon uključujemo. Ča ako moj hrvatski nije ta hrvatski, ak se ne miri po pravopisu i gramatiki, nego ga ti i ja zajedno krojimo, sa željom da ga kod naš jezik očutimo. Denn Sprachen sind im Kopf nicht in Schubladen, sind nicht eingeschlossen hinter Türen an Fassaden. Sprachen sind nicht zählbar und sortiert. Sprachen sind nicht etwas, das man addiert. Jezici su što više put koji nas vodi, prošli problem koji nam više ne škodi. Osjećaj koji je dobio ime, novi ritam,
za melodične rime. Kdo zna, morebit ću jednoga dana po talijansko psovati, kad budem morala u Milanu na pijaci kavu čekati. Morebit ću raspravljati po hrvatsko o politiki glasno, a po nimšku ću jednostavno mučati, ticho i jasno. Irgendwann bemerke ich vielleicht, das Sprechen selber ist ganz leicht. Und wenn man nicht benennen muss, was man sagt, und sich vielsprachig in die Welt rauswagt. Because language is what you want it to be. Ein Werkzeug, eine Entscheidung, eine Melodie. Ci sono mille mondi in una parola. Jezik je cjelovit, a ne na pola. Čuda bolje. Da, to bi mogli to. Was machen wir am Ende? Das war so, das muss sagen, ja. Also ich habe dann weggeschaut schnell. Oh.